Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 6 tarík February 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor hátot Rohingya gireftar. Borma Hindu Yuniyonor hosúban Borma militarir. Bormar NUG hátiyar dóijje dhaiyór boiçók militari hótom goríbor. Iran Amerikar toiyari lorai bon goríbor boiçók. Amerikar hókumotor elan Bormar decóttaré modot goríbor. WFP Bangladecór boiçók Rohingya refugee re modot goríbor. Bangladecór toitta hókumotor elan power re gosái dibor. UN or dhaiyór sinta Rohingyar bisaror. UN or zimmadaror aros UN or thiañ foicá golaibor. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór hókumotor fulic edde BGB miliyena Cottogram Dohazari hoóde zaga híyanot bekanuni tákidde héndilla Rohingya refugee 300 or uore foijjonto Bangladecór hókumotor dhaiyé gireftar goijjé buli Cottogramor Dohazari OC zimmadar Muhammad Iliyas Khanor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla 350 foijjonto dóra háiye dé Rohingya, ziín niki ehónor thaimor modé búthor muúntu héndilla bekanuni ze honóggua Rohingya, ze honóggua manúic Bangladecór héndilla honókkan elaka zaga ókkolor modé tákedde óile operation solaiyéna dóri ana zaibolla de dóra háiye dé Rohingya refugee ínoré Bangladec Cox's Bazar toitta refugee camp or modé foóñsai di zaibo buli Bangladecór fulice elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Dóra háiye dé Rohingya hínoré zibá niki camp or modé zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commission or Mister Rahmanor hañsé foóñsai diyéna ar hítararé camp or modé rakíbo buli hoiyé. Yían óiye dé Bangladec report. Bormar bútore asé dé zibá Myanmar Hindu Union, MHU torfóttun héndilla Bormar bútore military council e genocide de kotole am zulum goredde mabolar uore ICJ torfóttun Bormar military lla moddima de héndilla action loi zaibolla ICJ r faisalar uore Myanmar Hindu Union or daittor torfóttun ICJ r faisalare furafuri maniyéna gosí loiyé buli aziya kanuni statement or sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Sairgán corotor uore tarár torfóttun elan goijjé dé éçe bútore Bormar military council loiyéna ze honó decót héndilla dhai, ze honó dec héndilla hátiyar dóijje dhaiye decóttar uore zulum goródde óile ze honóggua óileyó ítararé añárar torfóttun hosúrbon diya zaibo buli Hindu Union or dhaiye elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Military loi taalukot nogoríbolla de, military re modot goródde hítarar uore duniyair torfóttun saf dibolla de, ar Bormar decóttar fúañti Myanmar Hindu Union e hámicá sáñt dide sóiyi torof bisaror uzu abas tuli ICJ r faisalar uore zaibo buli hoiyé. Yían óiye dé Myanmar Hindu Union report. Myanmar Military Council or kanunore hótom gorí muúmikká federal democracy boni aibólla buli NUG r hókumotor minister de zibá héndilla hátiyar dóijje dé dhai zibá KIO r zimmadaror Aung Min Hla loi mocora goijjé dé yíanor fúañtiyona. Muúmikká mahamai hoóde dhai íba bañdiyéna military re mulaco háñriyóna decór bútore cánti zoldi boni aibólla de military ye zulum gorédde hínor uore cáñda di zaibolla buli NUG r hókumotor UN or ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun UNDP, UNFPA de héndilla UN or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyona. Becá beci gura fuain ókkole military dóri loizaiyéna hátiyar dórai muúmikká military modé estemal gorédde héndilla fuain ókkol military zulumore bordac gorí nofari decóttu becá beci gura fuain ókkol zargói dé híyanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modé military ye zulum gorédde hínoré zoldi rukíbolla de duniyair torfóttun military uore saf dibolla de héndilla ehónor thaimor modé democracy r torof abas tuillé dé military ókkolor uore muúmikká duniyair torfóttun saf diyéna federal democracy r torof boni aibólla modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé UN NUG report. Iran edde Amerikar bútore ehón beca beci lorair perecani soledde zibá nuclear hátiyaror uore mumkin Amerikar hókumotor hottún razi robbodor sáte Iranor hókumotore milamici gorí mamalare hól gorí zaibolla aros goijjé dé híyanore híndilla zibá Kataror hókumotor foreign minister Sheikh Mohammed bin Abdur Rahman edde Iranor hókumotor foreign minister Abbas loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modé mumkin híndilla nuclear mamalare hon torika loi Amerika loiyóna deal gorí cántir torof zai faribó. Yiánor uore mocuwara goijjé dé híyanor fúañtena Turkey president Erdogan edde Iranor hókumotor president Masoud loiyó mocuwara goijjé dé híyanor fúañtena Amerikar torfóttun Iran loiyóna mocuwara gorí zaibolla aros goijjé dé híyanore Iranor torfóttun Amerika loiyóna zoldi mocuwara gorí hon torika loi mamalare hól gorí faribó, mumkin lorair hálot no bonibólla de cántir torof milamici gorí zaibolla Turkey, Iran, híndilla Katar edde Amerika loiyóna mocuwara goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé US Qatar report. Amerikar hókumotor president Mister Donald Trump or torfóttun Bormar bútore duk fadde decóitta maincólla US dollar 120 millionor uore foijjonto modot gorí zaibolla buli aziya sign goijjé buliyó President Donald Trump or hókumotor hotá hoiyá ministry office or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtena ar modot ín faite aró mumkin 8 mac baki asé dé híyanor fúañtena mumkin thiañ íba zoldi fai zaibolla buli BRI, Burma Research Institute or director Mister Zau Tham or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtena ar thiañ íba hon hon zagar modé estemal goríbo dé yiánor uore híndilla 120 millionor uore foijjonto modot gorí zaibo dé éçe bidittin híndilla 70 millionor uore foijjonto zin India, Thailand de híndilla Borma atarafot decót refugee fori asé dé hítaralla de híndilla 50 million de asé zin niki híndilla Bormar bútore hátiyar sára NUG, CRPH, NUCC, ERS ore modot goríbo dé híyanor fúañte 5 million zin niki ziyólor bútore duk fadde hítaralla de híndilla aró 7 millionor uore foijjonto zin niki híndilla CDM de híndilla aró beca beci siyasi torof ham gorí dé hítaralla de ar 1 million zin baki asé zin Rohingyar bisarolla kucíc gorí dé hítarare modot gorí zaibolla thiañ íba alok alok hissá gorí diya giyé buliyó Amerikar hókumotor torfóttun sign gorí elan goijjé. Thiañ íba zoldi faibolla kucíc gorí zaibo buliyó BRI director or torfóttuno aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar US report. Bangladecót toitta hókumotor ministry management or zimmadar Mister Rahman Khan edde WFP, World Food Program or director zimmadar Mister Simon loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modé Rohingya refugee de Bangladeshi local manúic ókkol Cox's Bazar area modé asé dé ítara mumkin modot de insaniyotor uore lage dé híndilla zorurot sis ókkol faibolla buli WFP de Bangladecor hókumot loiyóna mocuwara goijjé dé híyanor fúañti Rohingya refugee ttún lage dé híndilla modot de zorurot sis ókkol mumkin hámica fai zaibolla buli WFP torfóttun de Bangladecor hókumot loi milamici gorí mamalare hól gorí modot gorí zaibolla toiyari loibo buliyó WFP de Bangladece elan goijjé dé yiánor fúañti Rohingya refugee lla ehón beca beci modotor zoruri dé híyanor fúañtena noiya hálotor modé foóñsai dé e Rohingya refugee lla yó mumkin báfi zaibolla de Bangladecor hálot din bodin mumkin Rohingyar uore modot komi aiyé dé yiánor uore sinta de mumkin Rohingyalla modot keéngorí bec gorí faibo yiánor uore kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé WFP report. Bangladecót toitta hókumot Doktor Muhammod Yunusor hátor modé zibá ehónor thaimor modé February 12 tarík 13 lombor decór radar Prime Minister bút soledde mabala íba February 12 de 13 taríkor dormiyanor modé búre fáisala loiyóna zará noiya hókumot boni aiyé hítararé asanor torika loiyóna February 17 te 18 taríkor dormiyanor modé gosái di zaibo buliyó héndilla Doktor Muhammod Yunusor hókumotor hotá hoiya zimmadar Press Secretary Mister Shafiqul Alam de héndilla Deputy Secretary Mister Azador torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna muúmikká héndilla zará hókumot boni aibó héndilla parliamentor modé zibá toitte hókumot asé híbar torfóttun honókkán mamalar uore dohól nodibó dé híyanor fúañti óna zará noiya hókumot boni aibó búthe zibá néki BNP dé zomator dormiyanor modé ehón búthor hissá loiyóna mukabela gorí aiyé dé hítararé zará ziti fare asanor torika loi gosái di zaibó dé híyanor fúañti óna ze néki Bangladecór ain kanun ókkol asé híndilla corot mutabek taráre di zaibó ar decór bútore cánti dé asanor torika loi bút goríbolla buli becá becí manúic ókkoloré húciyaror sáte diyan diyóna bút gorí zaibolla aros goijjé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Bormar hókumotor zulúm háiyona lamba thaim foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor bútore nizor jastik dé azazire dé decót wafes zai faribólla mazé maijja rastar modé fori asé dé ei Rohingyar bisaroré sóiyi torika loiyóna gorí zaibolla dé UN Security Council dé UN dé híndilla ASEAN or torfóttun mamala yíanoré sóiyi duniyar kanunor torof hól goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañti óna Rohingyar jastik bisaror uore nakamiyab ói aiyé dé óile Rohingyalla dé Bormar bútore asé dé halot aró muúmikká hóraf ói zaibó dé híyanor fúañti óna UN Security Council dé ASEAN or torfóttun Rohingyar mamala dé Bormar bútore asé dé Rohingyar mamalaré diyan di hól gorí zaibolla dé Rohingyar uore genocide goijjé dé ziyán ICJ, International Court of Justice or modé bisar diyé dé halot loiyóna muúmikká sóiyi torof loiyóna Rohingyar uore nozor diyóna muúmikká bisaroré faibolla aros goijjé dé híyanor fúañti óna ehónor thaimor modé duniyar torfóttun Rohingyar uore nozor diyóna báfibolla dé Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé UN Report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun perecanir sáte UN or torfóttun yíanoré elan gorér. Héndilla 40cánor uore foijjonto dece ziín néki UN or modé héndilla tax ókkol dibar tágiyé dé ziín néki baki thiañ foicá hín node dé ar diyé dé héndilla nái dé dec éçe bútore Myanmar, Amerika, Libya, Congo, héndilla aró becá becí dec ókkole UN or modé zibá házana bóri za foré héndilla thiañ foicá node dé hálot óina héçe bútore Amerikaye ek lomboror bútore foijjé dé híyanor fúañti óna thiañ foicá ibá muúmikká bóri nozadde óile UN or bútore becá becí bajet dé thiañ foicá homi zaibó dé híyanor fúañti óna muúmikká endilla kisímor homi aiyé dé óile UN or torfóttun duniyar modé perecani hálotor modé mukabela gorá foré dé héndilla manúic ókkoloré modot gorá héndilla diyan diya ham horosor uore becá becí luksán dé héndilla perecani asór fori zaibó dé híyanor fúañti óna Bormá dé Amerikar torfóttun diya foré dé thiañ híba bóri zaibolla buli UN or cife dorhás goijjé dé híyanor fúañti óna muúmikká héndilla thiañ foicá hom bóredde óile UN zetót norom ói zaibó dé héndilla hálotot dehá zar buli yó UN or cifer perecanir sáte aziya duniyaré aros goijjé. Yían óiye dé UN Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, hó sóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya. Onorá beggúnoré Arkan Times Media team or torfóttun tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.